Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg na. No txiv Vaj nkawd yuav dai lub tsheb no na. Tej niam tej laus neb pom na, txiv Vaj yuav laib lub tsheb no na. Txiv Vaj tus tub los puag tim Kaus Lim los ces los yuav laib lub tsheb rau txiv Vaj na. Txiv Vaj nkawd li thiab cov me nyuam thiab, ces ib leeg ntxiv ib qho rau. Ces nim no lawv tias kom kuv ua neeb no, hnub no tso kom kuv ib tag neeb kho. Nim no lawv me tub pus tab sis kuv mob mob taub hau thiab, kuv khwv khwv kawg, kuv mus puag pem teb los ces kuv sab sab ces kuv ua tsis tau neeb ces kuv tias kom nkawd mus hu peb tus phauj uas yeej kav nraum pham xav tuaj kho no ces phauj tuaj ua neeb na. Phauj tuaj ua neeb, cov nyab tuaj ua hauj lwm. Ne, tsis vaj npuab los? Ntsia coj ua nyob li txog hauv ces mam ua mam tua. Ua cas tau tas. Tuaj ua hauj lwm na. Phua yog pom qaum noob yog. Phua qaum noob kuv yuav noob. Phua pom qaum. Neb yuav los? Phua qaum noob, phua pom qaum noob. Peb noj ua haus na, ua neeb nqis na. Kuv yawg laus yog tus no na, kuv yawg laus tuaj saib neeb tus no. Ho phauj yog phauj ua neeb nqis, phauj sab sab phauj pw lawm. Cov tsis pom tub li, tub ua tsi, tub xais na. Los, xais ne. Lawv muab ntses os. Roj ntau los. Ua noj ua haus lawm. Txhob rau kua ntau. Hais tias los puag tag kis no no ne. Puas plig na, ua neeb kho tas ces puas plig lub tsheb thiab. Ua plig, ua plig tsheb thiab, ua neeb thiab. Khwv kawg. Zej niam hais rau yawg laus neb os, txiv Vaj yuav tau lub tsheb los na. Es peb sawv daws tuaj ua plig thiab, kuv mob taub hau thiab kuv sab sab es kuv ua tsis tau neeb. Kom ib tug phauj tuaj ua neeb na, phauj sab sab phauj ua neeb nqis phauj mus pw lawm. Yawg laus na, peb ces tshuav tus yawg laus no xwb na. Muaj mob muaj ua, nim no kev, nim no taug tsis ncaj kab taug tsis ncaj kev, mus ua neeb ces tus yawg laus thiab phauj hais tuaj ua neeb, ces nws tuaj cheb lub tsheb no na. Lub tsheb no yuav tshiab tshiab na, tev ntawv kiag na. Txiv Vaj, neb yuav cas no tag nrho? 400 tawm lab yom, yig ntawm ntag na. Ces neb xav nyuj los las yuav puas yog? 18 phav los? Yuav mas twb ntshaw ces yuav, yuav los kom yuav muaj es tej zaum ob hnub puv lawv los ces lawv ho tau ua. Tsis mus Kaus Lim ces tsis laib tsheb na. Mus Kaus Lim thiaj laib tsheb na. Hnub ces thiaj tau thauj lub thooj no. Me tub ntxawg, nyab neb rau rau siab ua hauj lwm na. Puv yuav laib tsheb lawm na, xyov neb os. Thiab me Xaws, Ntub Xaws, thiab me Cib, neb tau mus tim Kaus Lim lawm. Maj mam khwv mog, peb plaub xyoo ces ib leeg yuav laib ib lub los. Es ntshaw lub tsheb ces no yuav tau ces zoo kawg. Koj ua yawg laus ces koj tuaj hais ces zoo mas yawg laus, ua tsaug koj. Ua tsaug koj es koj tuaj cheb cheb tej nyuag kev phem kev tsis zoo pov tseg ces ua tsaug rau koj na. Zoo kawg li thiab lub tshiab tshiab tawv ntawv no na, cov tshiab tshiab no mas thiaj li os. Koj yuav tau kawg hab los tshiab tshiab no mas zoo kawg na. Txiv Kum yuav laib ib lub, txiv Vaj yuav laib ib lub na. Ho nkaus tus thaub wb ces wb twb mus puag Meskas los los wb yuav tsis laib tsheb li as. Vim lub rau tus me tub ntxij nkiag xwb, es lam siv lub ntawd. Es nws thiaj tau nws lub los tsav xwb ho. Wb twb yuav tsis laib rau wb tsav li. Thaum no na, peb yuav mus noj mov. Neb mus nrog peb noj mov thiab os, phauj thiab yawg laus, neb puag tim Meskas, Meskas thiab me vauv, maum duab thiab, maum Pob Sua thiab vauv nkawd tsav los na. Muab tso saum huab saum cua kom neb pom na. Tus no yog vauv duab, tus no yog vauv Sua na. Tsis txawj tsav ces tseem vauv tsav los thiab, vauv tsis tsav los ces ntshe twb los tsis txog tsev thiab. Vauv tseem tsav los thiab. Vauv, neb mus neb rov qab tsov mus as. Cia wb xav tias tej zaum wb tsheb ces wb coj tau txim nkawd no. Ces ib pliag yog tias wb mus ces wb mus tsheb xwb. Ua nej tsav mus mas. Nej tsav mus lwm hnub koj li koj thiab. Yog los hu plig na. Los hu plig. Ua neeb tus no na. Tus ua neeb na, yog thaum yom, koj ua neeb yog laus hu plig yom, ok yom. Yus muaj ib tug txiv no mas yus thiaj ua tau tsheej ib rooj neeb os phauj no. Kuj yog li ntawd. Tus phauj tus yawg laus no hu ua Yeej Kav na. Phauj Yeej Kav thiab yawg laus Yeej Kav nkawd na. Thauj, thauj zaum puab yawg laus zaum, zaum. Yawg laus zaum, phauj thiab yawg laus zaum. Tsis cia phauj thiab yawg laus zaum tod, thauj zaum tod no. Yuav ntawd tsis ua plig dab tsi, ua noj mov, noj mov xwb ces ua neeb, yawg laus ua neeb ces lawv zaum tod. Kuv thaij duab thaij thiaj pom lawv. Maiv Pum, Maiv Kaus Lim los txhob tu siab los. Tau tsheb lawm ces los lawm. Wb mus hais phauj thiab yawm yij nkawd, nkawd ua nkauj ua muam, ua yawm yij nkawd tuaj ua ib thaj neeb kho tus tub no na, ces maim tias yog rooj mov no mas yog rooj mov ua neeb yom, ua neeb kho ib tug tub Pus kom nws noj qab nyob zoo nyob dawb nyob huv. Qhov ib mas yog li ntawd. Qhov ob tuaj mus no ces ua li no na, ua li hais na, tham rau neb ob tug tij los yog muam tus yawm yij los yog nej cov niam cov txiv tag nrho sab pem sab nrad, tiag tiag lub luag ces nim no kuj xav tias yog wb fab peem tau los yog nyob li yog tej me tub me nyuam sawv daws ho xyeej raws li lub siab xav ces kuj xav tias kuj yuav ua ob peb theem na yom. Ua neeb ces kuj ua neeb xwb, tias yuav ua plig los kuj tau lub tsheb ces kuj ua plig tsheb ces nws kuj ua nws ob peb theem tab sis vim tias qhov twg los zoo li qhov npaj tsis yeej, ces uas wb thiaj li ho muab ob peb qho coj los ua ib qho, thiaj tias kom sai rau lub sij hawm thiab kom ho ua ib tag ob tag no ces tej zaum wb cia li ua plig nrog rau rooj mov no thiab xwb na. Ces ua li no, qhov hnub yog tub ntawd los ces nws kuj tias saib wb ua niam ua txiv wb hais li cas, yog tias nim no wb ntxim wb yuav ua tias yog zoo li nws xav thiab no ces nws ho nrhiav lub tsheb rau wb no na yom. Ces thiaj tias yog li ntawd nej cov me nyuam nej ho hlub tshua txog no, nrhiav los kuj nrhiav kuj lam yuav, wb yeej tsis txawj tsav tab sis mas nej cov me nyuam cov ntxhais cov vauv ib leeg hais ib los thiab ces thiaj li nrhiav tau lub tsheb na, lub tsheb. Ces ua li hais uas Tsis yog tias cov tsij yuav khwv khwv li tsis tau soj li tsij yuav. Khwv dhau li os. Ces cov tub cov me nyuam los yog cov ntxhais cov vauv lawv kuj ib leeg tuaj me ntsis, ces kuj sib pab tau tej tsheb ua dog dig na, yeej tsis yog cov tsheb zoo. Tab sis neeg liaj neeg teb neeg ua noj haus xwb ces yeej tias kom txhob yuav cov zoo es yuav lub niag dog dig kom yus mus tau liaj tau teb rov los mus tsev thiab xwb. No ces yeej yuav lub niag dog dig xwb na. Ces tham rau nej sawv daws tias nyias muaj nyias txoj hmoo. Yuav laib rau qhov no los kuv li hais na, tham rau nej cov tub me nyuam los yog cov niam cov txiv cov kwv cov tij, xws li yawm yij thiab yawm muam nkawd los ib yam nkaus. Twb ho muaj chaw siv los tsuas yog yuav muaj qhov yog yuav tau roj rau hauv xwb ces nej mus coj mus siv na. Tau ua siab deb, yuav no los nej yuav coj los rau peb sawv daws siv. Neeg liaj neeg teb ces yeej uas yuav tsis yuav lub zoo, yeej tias yuav lub phem kom tau liaj mus teb xwb no ces tau tuaj nra xwb. Hais na, tham rau nej cov me tub me nyuam cov tij cov kwv cov txiv sawv daws os, nej yuav los nej yuav sawv siv na, sawv siv. No tus twg ho muaj kev tias yog yuav muaj chaw thauj ub thauj no los yog tias ho yuav mus qhov twg los sawv daws kuj sib tham na, sib tham yeej yuav rau peb sawv daws siv os mog. Es yeej tsis ua leej twg tug lub npe tias wb ua kwv los yog wb ua me tub me nyuam rau qhov no, tab sis yeej yuav los txog rau peb tsoom kwv tij los cov neej cov tsav leej twg los xij pam es muaj chaw siv los sawv daws coj mus siv na, yeej yuav coj los siv xwb. Kuv lus ces kuv tham li no xwb na, tham li no xwb. Muaj lus ua tsaug, tseem ceeb mas ua li no na, kuv muam thiab ua yij na muaj lus ua tsaug rau neb os mog. Kuj tab kaum neb, neb kuj xa laj lub sij hawm tuaj ua neeb ua yaig los ho tuaj hu plig qhov no, kuv ua kwv los yog ua dab laug yeej zoo siab tshaj plaws na, tsis muaj yam pauv tau. Ua tsaug rau neb os mog. Ces tham li ntawd xwb os mog. Thiab ces koj lub neej yuav zoo mus vam ntws mus xwb os. Qhov ntawd lawm no ces ua li no na, tham rau nej cov ua niam ua txiv, cov ua tub sawv daws yom, cov nej kuj pab, luag tias pab cov quav nyiaj los yog pab tej dej cawv los yog khoom noj khoom haus tej nyuag zaub mov tej tuaj no los kuv ua txiv los yog kuv ua kwv ua tub nyob qhov no kuv zoo siab na, zoo siab. Peb ua kwv ua tij nej txawm pab ib qho tuaj rau kuv los ua li hais, sawv daws txhob ua siab deb. Nim no tej thaum nej ho muaj hauj lwm dab tsi nej ntshe nej txiv tsis txog hais tsis tau, yog ho txiv txog kuv ho hnov ho paub ces tej zaum kuv txawm tsis muaj lub nyiaj lub txiaj pab rau nej los lub dag lub zog los kuv yeej yuav tuaj pab nej pauj kom tau li raws li lub siab xav thiab na. Lus ces tham li ntawd xwb, muaj lus ua tsaug na mog. Ua li os, ua tsaug, tsis ua tsaug dab tsi dab laug. Zoo kawg lawm. Tij sawv daws thiab kuv muam thiab tus yawm yij yom, neb ob tug nyuaj nyuaj ua li puas tas yog hais tag ntawd. Muaj peb sawv daws txhob txom nyem ces yuav hlis tsheb nws yuav ua nws, ua neeb los nws yuav ua nws tab sis txom nyem ces tib teg luag xwb, neb txhob txom nyem. Xav tias ua no thiaj zoo mas. Ho khi tus me nyuam kho ntawd lub nyob deb los lub tsho nyob qhov no ces sawv daws khi txoj qhov luag rau lub tsho thiab, khi lub tsheb thiab. Yog lawm. Ntawm cov uas hluas sawv daws ces kuv saib yog hluas nyob tid ces tshuav vauv tshuav uas txiv yau es mas uas muab cov hluas khi, cov hluas me ces muab khi rau lawv, ces hluas txiv yau khi rau lub tsho thiab. Kuj muaj lub tsho, neb pov txheem nkawd ib leeg, ib tso thiab khi rau txiv, hav xeem tso thiab yog tus nyob tsev no yog tus kwv ces yog khoo. Ntawm uas tsheb ces yij kuv xav no, es thiab zoo los koj yog phauj yog laus ces koj pab muab txoj no los txoj loj no los, koj los pab khi rau lub tsheb, khi lub tsheb cov peb mam khi cov yau lawv tom qab rau. Zoo los koj yog phauj yog laus, khi rau tso ntawm qhov nws tus khi thiab pog. Kuv xwb xwb. Khw, yog laus koj yog yawg laus es koj khi os. Luag hais tias phauj thiab yawg laus ces lub koob loj tshaj plaws. Noj ntsev noj ntsev noj roj noj ntsev ces hais lus khev no peb yog. Yog li ntawd phauj thiab yawg laus. Cia li mas me tub. Tsis kawg lo lus zoo xwb, peb ua neej yuav lo lus zoo. Tuaj ntoj neeb tuav yaig, ua neeb kho tus me kwv pu no ces Ces hnub no tsis muaj dab tsi rau koj na phauj na, tsuas yog muab ib ob nyuag xyab thiab ib qho nyuag ntawv ua koj ib los tso qhov xwb los koj txhob xav li cas na. Tsis muaj dab tsi rau koj, tsuas yog tus hlob tus yau los kom loj kom siab kom nim no zoo. Hnub no hnub no yog vim tias nim no ces koj nim no siab tsis kaj, lub siab tsis qhuav, nej ho ntoj tawg qas zoo tuaj los tias luj yim kuv khoov sawv txog niam txiv neeb txiv yaig, niam neeb niam yaig, ho li niam neeb niam yaig tuaj ces nws tuaj nws yuav coj nws coj phiaj neeb yim phiaj qhuav, nws yuav coj nws coj caum coj lub yeej koob yim caum yim lub yeej huam, tuaj kho me tub nim no qha npas no, luag tias nws tuaj ces nim no nws tuaj txog nws tsev vaj, nws tuaj ntoj neeb li thawv li thawv, yuav nchos neeb li tho li tho, li yuav tuaj muab zaj mob kev nkeeg dej hlab dej kub hlab hluav taws hlawv, zaj mob zaj nkeeg zaj tag nrho yuav los tsa niag me tub qha npas no me ntsuj duab ntsuj plig sawv li tsees rov los puab lawm nws cev nqaij rov cev tsho. Hnub no ces lawm tom ntej nws rov muaj dag rov lawm muaj zog, hnub no ces tom ntej ib pob sab tsis tau hlawv ib thaj neeb tsis tau ua kho lawm no mog. Ces no tauj rau koj kuv thov xwb, yej kuv tug, thov koj pab xwb qhov no. Hnub no yog los na, luag tias vam vam koj, hnub no koj kuj tuaj ua peb ua neej nyob ces yuav lo lus zoo. Kuv yog neeg ua luaj. Tuaj hu plig ob leeg quaj. Kuj yuav tau lub tsheb tooj tsheb laug yom, txog vaj txog tsev ces hnub no kuj vam koj tuaj. Phauj tuaj ua neeb ho yawg laus tuaj ua heev sawv yog ob leeg ua mas yom phauj yog. Tsis muaj yawg laus, ob leeg ua no mas thiaj li. Dab laug hais tias kom kuv hu plig tib si thiab no kuv tias tsis tau, mus kom yawg laus os. Hnub no txiv Vaj Txheem thiab txiv Vaj Txheem kuj yuav tau lub tsheb tooj tsheb laug los ua nkawd txij nkawd nkawm, nrog nrog nkawd nyob los coj los rau nkawd siv. Hnub no vam vam koj tuaj ua plig rau nkawd kom hnub no lawm tod kom nkawd mas mus laj fab kom tsis sawv los hnub no rau tias nim no dab Vaj Txheem nkawd rau tias muaj txoj koob txoj hmoo hnub no nim no nws nim no pais yuav tau lub tsheb tooj tsheb hlau los nrog nws ua kwv ua tij hnub no ces nim no nws los nyob me ntsuj duab ntsuj plig lawv los nyob txhij na. Hnub no nws, Vaj Txheem no nws yuav me tsheb tooj tsheb hlau los nrog nws ua phooj ua ywg. Hnub no los nrog ua phooj ua ywg ces nrog tsheb tooj tsheb hlau tuav tes li loo na. Hnub no ces nws me ntsuj duab ntsuj plig rov los puab cev nqaij cev txawv, hnub no rov los noj qab nyob zoo na. Hnub no lawm tom ntej ces nrog tsheb tooj tsheb hlau taug cuaj caum cuaj txoj kab los nim no mus taug cuaj caum cuaj txoj kab mus nce toj los tsheb tooj tsheb hlau zog noj zog loj mus khwv los tau noj na. Nim no nrog niag tsheb tooj tsheb hlau yuav taug cuaj caum cuaj txoj kev, yuav mus nrhiav noj nrhiav haus los nim no yuav tau nim no nplej tau pob kws ev no lauj mog. Yawg laus, yawg laus hais yawg laus mas yog, zaum no mas yij maj maj raus thiab yij tsis kam haus thiab. Hlais ib tais dej os, tsheb tas ces mam thov neeg saib qaib. Tsis tau kuv tsheb qhov deb ntuj. Kuv tias kuv ua tsis tau, yog neb tuaj ua, neb tsis ua, yog los neb tuaj ua. Nyab ces yeej kom li no kom lom zem. Yog los neb tuaj mas ok. Mas ok, yog los mas yog los. Ntuas yaj li os, mas kuv thiaj tsis txawj lawm, kuv mas kuv tsuas txawj ua neeb xwb. Txawj ua neeb dab coj ces tej txoj hais ho yog nqis neeb ces tsis txawj. Yog phauj. Thaum koj ua neeb los yog tias zoo thaum phauj, yog zoo thaum yus tsis ua neeb ces yus hais tsis laib os. Tam sim no lawv kom koj hais laj laib os na. Tab sis yog hu plig no kuv hu tau thiab. Nej yog tus tub mus sab nrad si na. Tib los tsheb tij yog tsis them thiab. Plig qoob koj lawm plig loo na, hnub no cia nej nim no noj yau ncauj yau lo mus lawm puag xyoo na mog, hnub no tsis cheb nej plig ntxhais plig tub plig niam plig txiv plig tub, cia nej me plig nyob li luag nej tej sib ntxhub na, hnub no tsis cheb nej plig niam plig txiv plig tub plig kiv, cia nyob luag lawm tej sib ntxhi na, hnub no kuv cheb. Kuv yuav cheb nim no cuaj caum cuaj zaj vij sub vij sw, vij mob vij mob vij nkeeg, hnub no cheb 78 zaj mob 48 zaj nkeeg, kuv cheb nim no poob li nthav tuaj rau, poob li nthav tuaj rau nram dej os, nim no poob li nthav tuaj rau hluav taws sib tw kub, cheb poob li nthav rau dej sib tw dub na, cheb poob li nthav tuaj rau dej sib tw ntsis, cheb poob li nthav tuaj rau hluav taws sib tw ci os, kuv cheb poob rau nruab nruab yaj li tsaws nruab nruab, cheb poob li nthav tuaj rau nruab av, hnub no mas cheb nim no nrog huab nrog cua yaj li tsaws nrog huab nrog cua sib tw ya na, hnub no Qaib hu plig me me qaib dib uas me me mas nej nyob mas hnub no nyob lawm, no nyob tus kuv los cheb nim no kab mob kev ntsaj kab nim no kev nim no qhov coj qhov nplaig kev nim no tsheb sib tshav sib tsoo kuv cheb tag nrho na, nim no coj kab nim no tsheb tsis ncaj kab los kuv cheb os, tsheb tawg tsis ncaj kev los kuv cheb, nim no tsav tsheb hnub no tsheb sib tshav sib tsoo los kuv cheb tas sim hnub no. Peb los na, khi sawv daws plig na, plig lawm na. Mus ncaj kab mus ncaj kev, muaj lub tsheb toob tsheb